No, ndi Nyasa VoiceBox pamene Amalawi ambiri ndithu amapeza mpata olankhula za kukhosi pa nkhani za ndale kanizidwe ka dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo. Ndiye mmodzi mwa akabwerebwere pano ndi bambo Kalindo amene ndithu amalankhula almost tsiku ndi tsiku pa nkhani zimene zimakhudza ife Amalawi makamaka amene dziko lathu likuyendetsedwera ndi anthu andale. Ndiye leronso modiyo yawo yalero iwo atsogoza mawu okuti vuto kuno ku Malawi si anthu andale koma ndi ife ake dziko amene timakavota chifukwa choti timalola kuti anthu amene avotera aja adzitonongera dziko koma pamapeto ake sitifuna kuti tiachotse pa mpando timakhala ngati kuti tinalodzedwa ndi kumakavoteranso anthu omwe aja. Ndiye nkhani inanso imene Kalindo abweretsa kuno ndiyokuti mapassport amene atsitsidwa aja ndi chipimba maso chabe yakuti waja kusikuti boma latsitsa mapassport mwachilungamo yankutsa mapassport kuti ife Amalawi tisinthe maganizo ndipo tikavotere zimene iwo akuona kuti sizipindulira ife Amalawi chifukwa chimenechi ndi chipimba maso chabe. Tiye tikhala limodzi kuti timve kuti kodi Kalindo akuti bwanji pa nkhani zoti zimenezi komanso nkhani zina modiyo yawo yalero pa 13 March 2024. Thank you for tuning into Nyasa VoiceBox, and we ask you to stick to the end of the audio so that you too can be part of the conversation around the issues that Mr. Kalindo has raised in the comment section below. Thank you and have a wonderful day. You can fool some people sometimes, but you can't fool them all the time. Dimene duti kuyambira lero, ndi nyimbo imene anaimba anthu anzeru, kunena kuti you can fool some people sometimes, but you can't fool them all the time. Chondigwera chindigwere, ndipo mundisiye ndilankhule chakukhosi. Ndipo palibe amene angandigwire kukamwa chifukwa olira sagwiridwa kukamwa. Ine ndikuyendera Yobu 13:13 sopano. Ena ananenapo kunena kuti nthawi zina kupepesa zinthu zitavuta ndi bwino, nthawi zina kuoneka opusa pa gulu kuti uzachenjere mawa umaoneka wanzeru. Koma ukamaoneka wanzeru uli wopusa, anthu amapitirira kumakuseka. Ine ndine born Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, mwana wa chabe osaopa wina aliyense, the most deadly and dangerous child from Nyasa village, tiye mabuka, president wantu osauka oyamba kuno ku Malawi, komanso president wa gulu la Malawi first, the people first, chiyembekezo chokhacho cha Malawi chimene chasala chifukwa zinazi anthu aziona azichita testi ndikuziika palilime ndikuzilawa aona kuti ndi chabe. Ife tizapitirira kuyima pa chilungamo ndipo sitizagwedezeka, sitizakukhumudisani Amalawi, tizayima pa chilungamo chifukwa ziko ili ndi lathu la ife Amalawi. Wina angafune afune asafune angapange matama motani, koma ziko ili ndi la ife Amalawi. Ndipo maudindo amene adakali andale lero ndi maudindo a temporary, analipo anzawo anachokapo, iwonso azachokapo nthawi yawo ikakwana, ndipo yasala pang'ono kuti achoke m'maudindo amenewa. President Chakwera ndi president omvesa chisoni kwambiri, amene sakufuna kumva malangizo, amene akupitirizabe kunamiza Amalawi ankhani, Amalawi ochuluka, limodzi ndi ministers yake, limodzi ndi anthu ache makamaka ogwira ntchito ku immigration. Ndizomvesa chisoni kwambiri kunena kuti mpaka lero boma likupitirizabe kuzunza anthu ochuluka amene akutaya matransport yawo kuyenda maulendo atali ndi cholinga kuti akatenge passport. Ndamva chisoni dzulo kuona kuti anthu ochuluka anabwera ku immigration ya ku Lilongwe
atamva kuti boma lamba kuchita print mapasipoti, atalengeza Chakwerawo ndi gulu lawo kunena kuti Chakwera secures printing of kapena restores printing of passports, ndipo akunena kuti machini yawo amene akuchita print mapasipoti akuchita print 15,000 passports per day, ndipo izi zinapereka chidwi kwa Malawi ochuluka amene ena akuyenera kupita ku chipatala, ena akuyenera kupita ku skulu, ena akuyenera kusatira mabanja awo, ena akuyenera kuti atenge ana akapange mapulogalamu osiyana-siyana kunja, koma kupita ku immigration kumene kujako ndikukauzidwako kunena kuti akuyeneranso ayambire process kawiri. Amene alibe malisiti ndi opanda ndi amene ali ndi malisiti ayambireso process kawiri. Izi zinabwesa kapena kubweresa mpungwepungwe ku immigration, ndipo anthu anaukira. Izi zinapangisa kuti anthu ozitamawo akaperekeso statement ina yonena kuti amene anali ndi malisiti amenewo akungofunika kuti angojambula kawiri, koma amene asali ndi malisiti amene akuyeneranso kuti apereke ndalama zina. Komano ndalama zake sizijaso amapanga matama kunena kuti asisa pasipoti, akunena kuti anthu alipireso ndalama zina zakale, pasipoti yakale. Chikaliyenicho alengezesa kuboma kunena kuti pasipoti anayisisa, ndipo pasipoti ili pa mtengo wa 50,000, koma Malawi akulamulidwa kunena kuti apereke mtengo wakale kuti achite access pasipoti. Imenenso pasipoti iyo kulibe. Izi tidapanga kafukufuku, anthu ena aku immigration konko amene amakonda ziko lawo atiuza kunena kuti izi zikutanthauza kunena kuti system ija ankanena kuti akuichita recover ija kulibe, komanso data ija ankanena kuti aichita recover ija kulibe. Kutero kwa anthu onse amene analipira passport mbuyomu, ndiye kuti mukuyenera mudziwe kunena kuti maina anu mu system mulibe, ndipo china chilichonse chimene mukuyembekeza chabwino musachiyembekeze, chifukwa anthu amenewa akupitirizabe kukunamizani. Kodi mukupindula chani inu aboma kumapitiriza kunamiza Amalawi? Amalawi omwenso mukuafuna posachedwa pompano kuti akakuvotereni. Ndinu msogoleri wa mtundu wanji, ndinu mbambo wa mtundu wanji, olo bambo amene mwana sunga mamunamize kuti ndikakugulira maswiti, pobwera kuntchito maswiti aja osampasa, ndikakugulira chidole, pobwera kuntchito chidole ja osampasa. Mwana ameneyo amadana ndi bambo wache for the rest of his or her life. Ndi chimozimozi zimene zikuchitika kuno ku Malawi. Amalawi mukuyenera musegule maso anu kwambiri, muziwe kunena kuti boma ili tikamanena kuti ndi boma la mafia muzikhulupirira. Boma ilili chimene anthu awa anabwerera ndikuba basi ndikunama. Kutero zonse zija amanena zija pakana kumujambula president kunena kuti Chakwera secures printing of passports, pakali panopa Chakwera akupangisa kuti passport aziprintiwa 15,000 per day. Zonse zija ndizonama, kulibeko china chilichonse. Akamakuuza ni kunena kuti muboma la nyuwani zonse zizotheka, muziwe kuti limenelo ndiboza akufuna akubwatikeni, ndicholinga kuti muziona ngati akuchita deliver zinthu. Koma chimakhala chamba kapena kupepera, komanso mwina kumbwambwana, chifukwa munthu wamkulu ngati president sunganamize Amalawi kapena kumapitirira kumanamiza Amalawi. Ngati inu mukuwanamiza Amalawi bwana, muli ndi soka. Ngati kapenanso anthu akukupangirani kumakunamizirani boza limeneli, muziwe kuti Amalawiwo amene anthu anu amene akukunamiziraniwo akumakulembani ma social media mu akukupusisani. Ndipo muziwiretu kunena kuti chanu palibe. 2025 ndikufuna ndikusimikizireni Amalawi yake si amenewa.
inutu ngati mukuona ngati amalawi alero ndi amalawi azulo ndiye mukuzinamiza kwambiri. Amalawi alero ndi ochenjera ndipo olo munati musasisire passport iyo sikuti iwotu amalawi alibe ndalama zawo. Amalawi tu ali ndi ndalama zawo ndipo olo passport yo mutapanga 300,000 anthu akapanga, koma chimene chikwanyasa amalawi ndi kuapusisa. Mwaapusisatu amalawi kwa nthawi yambiri. Mukuziwa kuti kuba mulungu samalola ndipo mulungu samadalisa. Munabera anthu ma 30,000 awo afetereza chaka icho ndipo ndalama zawo zinapitirira. Mwabera anthu soleroso mapasipoti yawo, anthu anapereka ndalama zawo kudikirira kuti alandira mapasipoti ajaso kulibe. Ndi boma la mtundu wanji taonapo tife maboma mbuyomu okhala ni mapresident eni osakhala izi kuseri kwa upresident. You are just wasting time. Ndi chamba cha mtundu wanji chimene mukusuta kubomako. Even olo ntchito zimene mukuchita kulembana ntchito kuzera pa ubwezi panu, zibwezi zanu ndi zimene mukuzilemba ntchito, abale anu ndi amene mukualemba ntchito. Posachedwa pompano kwatuluka listi ya ma HSA ku Ministry of Local Government, ndipo listi imene ijayo maina ena sanatulukepo azibale anu, ndipo mwakalipira anthu ogwira ntchito kumeneko ku local government iko. Tikunena pano mwa Malawi dikirira ndikutulukaso listi ina ya anthu amene anasiyidwa koma onsewo ndi azibale awo ama ministers, ndi azibale awo a president, ndi azibale awo anthu amu MCP. Ndi boma la mtundu wanji ife tinkaliyembekezera kuti boma ili ndi limene liti lisinthe, ndi limene liti libwerese chiyembekezo kapena chisangalalo kwa Amalawi. Koma inu ndiye ndinu makhuluku nambala 1. Tikunena pano pa shuga muno Malawi wasoweratu kusowa shuga. Chikaliyeni choti ndi kampani yathu osakhala so ya irovo iya koma salima shuga uko, koma chifukwa chakuba lero amwenye aja munathamangisako mukufuna kuti muipereke kampani chakwa anthu ena ake amene ali azibale anu amene ati azikupasani ndalama. Amweja ankakana kukupasani ndalama ndiye ndi chifukwa chake munawathamangisa. Izi zimene mukupangazi siku lake ndi limodzi muzalira. Amalawi siocheza nawo, Amalawi sizisiru, mwanyanyatu kwambiri. Andisinaembekezere kuti munthu wopemphera ngati iwe ungamapitirize kumanamiza Amalawi, chifukwa iwe ndi amene unayenera ukhale pasogolo kunena chilungamo malinga ndi chimene iwe uli. Izi mukupangisa kuti asogoleri ena amene ndi wopemphera asazakhaleso kapena asazachite nawo kompiti pa umpando wa upresident. Chifukwa Amalawi ndiye kuti sazakhulupirira. Tinakukhulupirirani bwana mpata munapasidwa, koma lero mwaziwonongera nokha pa mpando pamene mwakhalapo. Amalawi samalani usu president, ndipo muzakapanga mistake. Ine ndikungokulangizani muzakapanga mistake yobwereza upresident uwu. Izozo ndi shauri yanu. Ine ndikukusambirani m'manja sopano. Izi tiyeni tikhale nazo malinga ni malamulo, koma ikamafika 2025 chonde osavotera izi. Posachedwa pompano tikupita pa nsewu kuti tikawauze Amalawi kukwiya kwathu malinga ndi mmene passport yavutira, komanso ndi mmene sugar wavutira, ndi mmene zinthu zina zakwerera kuno ku Malawi. Ndipo inu nokha amene simungaone kuti anthu ena akupezeka akuba ngakhale chimanga chachiwisi, chimanga chitatu. Anthu okuba chimanga chitatu is a sign yokuuzani kunena kuti ku Malawi kuno zinthu sizili bwino. Nokha you can't read on the wall kunena kuti kusalima uku kwagwidwa mwana, ndipo ena akeso ndi zisiru kwambiri, zisiru za azibambo kumamumenya mwana wang'ono chifukwa chakuti waba chimanga. Tithokoze apolisi amene agwira anthu amene, ndipo onse tifuna tiaone atagwidwa chifukwa ena wakuti athawa. Tithokozeso ma well wishers a Gerard Kampanikiza ndi munthu ina wakulilongwe amene mwatenga banja limeneli ndikulithandiza. Umalawi umene tikufuna ife ndi umenewo. Ntchito imene ibwenzi pana akupanga president azionesa chifundo
koma mtima wouma kwambiri. Anthu anu akuvutika koopsa, kuvutika anthu. Kaye anthu aku Central Region ndi amene ali pa ziphinjo chifukwa kulibiretu chakudya. Lero muzipanga matama kuti aye tikuchita deliver yake yachani. Misewu ndiyowonongeka m'Baraka mosemu misewu. Kwa ujeni kwa Mbera uku misewu yakumeneko ndiyowonongeka, ngakhale ulo a MP amene akulephera kutenga greda kuti akatani akangowupala nsewu. Kuchokera m'Baraka kukafika kuliwonde nsewu wake munthu kupoyendesa galimoto chisawa ukhoza kupanga ngozi. Misewu yonse ndiyowonongeka, delivery yake mukupanga patipo. Izizi muzaziona posachedwa pompano, popeza inu mwina simazi wa Malawi, koma mukafunse anzanu kuti kodi Amalawi ndi ndani, akuwuzani kuti Amalawi samafuna za chipsinthe. Amalawi ndi anthu ovuta kwambiri, ndipo siku lake ndija limatchedwa la zisankho za 2025. Uzalira ase, uzalira. Ine linepo likali. Aise, ndingo uzalira ase, uzalira.